Iziko elilawula amandla wegezi iNERSA yavumela i-Eskom ukuthi ingakhuphula intengo yegezi nge-18.65 percent ukusuka ngosihlabantangana. Kodwana uMengameli uCyril Ramaphosa ubawe i-Eskom ukuthi iqalisise ngobutjha indaba yokukhutjhulwa kwemali yegezi le kwanje, njengombana iSewula Afrika iqalene nemithelela yokuqinteliswa kwegezi nje. Abacozululi bathi umengameli akanawo amandla wokubawa i-Eskom ukuthi ijamise indaba yokukhutjhulwa kwegezi isikhatjhana. Begodu bathi umengameli ungena phakathi kweendaba zokulawula imali yegezi ikhisiba kukafaneli. Kanti bagandelele ukuthi ibhodi elawula amandla ayikakateleleki ukulalela umlayo kamengameli, khulukhulu na ungazukusiza ikampani le. Bathi bakholwa bona isiqundwesi sizokukhuphula isikwelede se-Eskom se-400 billion rands ukuya phambili. Is basically unprocedural and most probably unconstitutional on the basis that the division of powers between what the government can do and what the state-owned enterprises can do is such that it doesn't require any interference on the part of the state. Umengameli uRamaphosa ukholwa bona ukujanyiswa kokukhutjhulwa kwentengo yegezi isikhatjhana kuzokuphungula umraro wokuqinteliswa kwegezi iSewula Afrika eqalene nawo, begodu uveze nokuthonyeka ngemali edlula ku-700 billion rands ekolodwa u-Eskom bomasipalata. What I have said to the board, I've said, in the light of the load shedding that our people are going through now, I would propose that you, as the board, and it is the board that must deliberate on this, that you, as the board, consider postponing this so that it must not be implemented now and negatively impact on our people. Nakusenjalo, i-Eskom ibonakala izokuthathelwa amagadango ziinhlangano zepolitiki, iinhlangano zomphakathi kunye namabhizinisi ngonobangela womthelelo omumbi wokuqinteliswa kwegezi nokusola i-Eskom kobudlabha. Begodu uProfesa Mungalo ukholwa ukuthi kuzokuba budisi ukuthi i-Eskom ithumbe icaleli, ngombana vele kunobufakazi bokuthi kunobudlabha obukhona kwa-Eskom.